Io volevo capire un po' come nasce un po' il progetto, naturalmente come lo ha strutturato, da che idea è partito, se naturalmente ci sono state delle pellicole che insomma, lo hanno anche un po' influenzato, penso a Gone Girl di Fincher, se ci sono delle cose che... e cosa voleva raccontare, cosa voleva che emergesse del film anche. Bon, il veut savoir un peu quelque chose sur comment le projet est né, en fait. Si tu as eu des influences, parce qu'il était en train de penser à Gone Girl de Fincher, et il veut savoir un peu ton expérience sur le projet. C'est un projet en fait que j'ai découvert en 2011, qui était l'adaptation d'un film japonais qui devait se faire aux États-Unis, chez Universal Pictures, avec un producteur que je connais, américain. Okay. È un progetto che insomma ha cominciato a prendere in mano diciamo nel 2011 ed è un'adattazione di un film giapponese. Doveva essere affrontato diciamo un progetto con la Universal in America con un produttore che lui conosce. Et ce producteur a fait beaucoup de films, de remakes asiatiques. On lui doit The Departed de Scorsese, on lui doit Dark Waters de Walter Salles. Mais ce film, parce que peut-être très particulier, un peu sombre, un peu érotique, il n'a pas réussi à le faire. Et plutôt que de jeter le scénario, j'ai décidé d'en prendre les droits. Diciamo che per questo produttore è un produttore comunque famoso perché ha fatto molti remake di film asiatici e infatti a lui dobbiamo il remake di Departed di Scorsese e Dark Waters di Waters però diciamo che questo film aveva un'ambientazione comunque molto scura, erotica e non era riuscito a renderlo insomma esattamente come avrebbe voluto, quindi lui ha deciso di prendere completamente i diritti. Moi, ce qui me plaisait dans ce film, c'était que dans le script américain, c'est qu'il a été rédigé par un scénariste qui a écrit le film Lantana, par exemple, qui connaît très bien le thriller, et je trouvais qu'il y avait à la fois quelque chose qui s'inscrivait complètement dans la tradition et dans le genre film noir, et qui savait aussi s'en détourner et avoir une personnalité propre et il savait appliquer les codes du thriller tout en les déjouant. Je trouvais que c'était de ce point de vue-là un film peut-être original à faire. E diciamo che lo script americano è stato fatto da uno sceneggiatore che è quello di Lontana, che ha una tradizione ben marcata nell'ambiente noir, diciamo, che ha saputo aggiungere comunque sia anche una personalità particolare, insomma, al film e che rispecchia anche molto i codici del thriller. Ensuite, évidemment, il y avait des choses qui nous ramenaient à des films spécifiques, mais qui sont en effet, par exemple, un film comme Gone Girl, où je trouvais que ces dernières années, c'était évidemment un des meilleurs thrillers que j'ai vus, avec une lumière qui me plaisait bien, une atmosphère aussi. Il y avait d'autres films références, il y avait Vertigo aussi, évidemment, avec cette femme qui double. Il y avait comme ça, le film, en fait, joue beaucoup sur les effets de double, et à la fois sur les personnages et leur histoire, mais aussi le film, en effet, est un espèce de double discours, un peu, qui est un film aussi un peu hommage à tout un cinéma que j'aime bien. Et je trouvais que c'était habilement fait dans le scénario. Allora, dice che effettivamente ci sono parecchi rimandi a tutta una serie di film che comunque a lui sono cari, quindi ad esempio anche Gone Girl, per il quale ha apprezzato particolarmente il tipo di utilizzo della luce, dell'atmosfera, e anche Vertigo ovviamente, perché soprattutto rispetto al concetto del doppio della figura della donna
e infatti anche il suo film gioca molto sugli effetti di doppio, sia dei personaggi che della storia in sé, no? È come se fosse un doppio discorso che viene portato avanti ed è quindi un omaggio a tutto un cinema che a lui piace parecchio. Posso chiedere? Io volevo sapere due cose. Una, se è sempre stato convinto di fare anche l'attore, di interpretarlo da protagonista, perché, non so perché evidentemente è più difficile, insomma, un impegno. E poi c'è anche un discorso, diciamo, contro le banche, di sofferenza sul comportamento delle banche, che rende anche il noir, come spesso succede, un po' più sociale, diciamo. Bon, elle voulait savoir si tu as toujours voulu être le protagoniste de ton film. Et s'il y avait un discours social? Oui, pour les banques Voilà. et tout ça. C'était pas prévu que je joue dans le film, je l'ai fait pour des histoires de production en fait. Parce que j'avais pas. Et puis aussi parce que ça me coûtait moins cher de jouer dedans. Mais j'ai fait aussi parce que l'acteur en face, Romain Duris, m'a convaincu de le faire. J'avais jamais joué dans mes films. Et c'est pas le fait de jouer un banquier qui, sur ce rôle-là, me faisait peur, j'avoue, c'était plutôt tout le reste. Mais passer cette peur-là, je me suis dit que c'était un rôle vraiment intéressant. Ensuite, donc c'est arrivé très tard. Voilà. Et ensuite, il n'y a pas vraiment de discours social, c'est quand même un film de genre, mais en effet, c'est vrai que le scénario en 2011 avait le scénario américain original avait vraiment, on était en pleine crise des subprimes et évidemment il y avait quelque chose sur le fait d'être surendetté, d'avoir perdu sa maison. Et je m'en suis un peu éloigné avec le temps parce que c'était un peu trop obvious pour moi, comme on dit en anglais, trop évident. Mais c'était surtout, pour moi, ces deux personnages sont des personnages complémentaires. Je parle des deux personnages masculins parce qu'ils sont complètement... encore une fois, on est dans le double, et dans la figure de style et de genre. Et c'est évidemment des personnages très archétypaux, mais qui se devaient d'être complètement antagonistes et différents, opposés. Ça fait beaucoup à dire. Allora, dice che all'inizio non era previsto che lui fosse il protagonista, né tantomeno comunque uno degli attori, ma è stata più che altro una scelta a livello di produzione, perché banalmente costava molto di meno se lui era uno degli attori, e anche perché comunque Romain Duris l'ha convinto anche a farlo, perché lui di solito non è mai stato attore dei suoi stessi film. E non è stato poi tanto il fatto di interpretare il ruolo del banchiere che l'ha messo alla prova, ma quanto più il resto. E detto questo, però, lo trova molto interessante lo script e la storia, quindi comunque gli è piaciuto poi prendere parte. Per quanto riguarda il lato, diciamo, sociale del film, non era tanto questo il centro del suo discorso, nel senso che comunque era più che altro un film di genere, no? E a lui piace questo. E ovviamente comunque quando poi è stato scritto appunto lo script ai tempi, sicuramente a livello sociale c'erano un sacco di problemi, no? Nel senso che il fatto che le persone fossero indebitate, il discorso della perdita della casa, comunque è stato un tema centrale magari di quel periodo storico in particolare, ma poteva anche essere fin troppo ovvio quasi, quindi poi ha deciso di prendere un po' la distanza, diciamo, da questo lato del discorso, per concentrarsi di più sui personaggi, no? Che comunque sono, anche parlando dei personaggi maschili, sono un po' degli archetipi e degli antagonisti, quindi ha studiato un po' anche il tema dell'antagonismo e sempre di questi doppi che sì. È il suo primo film di genere. Quali sono state più che le difficoltà, le sfide che ha dovuto affrontare nel cimentarsi in questa, diciamo, nuova tipologia, nuova almeno per lei, visto che è la prima, e poi faccio subito la seconda domanda, poi magari gliela giri.
rispetto all'opera originale, se sono state fatte delle, diciamo, delle modifiche, oppure per esempio ero curioso di sapere se la tensione sessuale che c'è tra il personaggio della Le Bon e Duris fosse contemplato già appunto nell'opera originale. Bon, il veut savoir si, vu que celui-ci c'est ton premier film de genre, s'il y a eu des défis en particulier que tu as eu à traiter. Mhm. Et après, il voulait savoir si tu as modifié des parties du script, du texte originel, et s'il y avait cette tension sexuelle entre les personnages du riz et les bons. La première question, c'était... Ah, c'était les défis. Ah oui. Ouais. C'était en fait mon premier film dans ce genre-là. J'avais fait des films, j'avais fait à chaque fois des films de genre, mais très différents. Le dernier de cinéma, c'était un biopic, mais entre le biopic Yves Saint Laurent et ce film-là, j'ai fait une série qui s'appelle Versailles sur Louis XIV, avec beaucoup d'intrigues et quelque chose de très thriller, avec de l'action, de la violence et beaucoup de sexe aussi. Donc je pense que ça a été la marche entre les deux films. Pour la première, ouais. E dice che appunto questo è stato il suo primo film di questo tipo di genere, però come film di genere ne ha fatti altri, nel senso che prima c'è stato il biopic su Yves Saint Laurent e nel mezzo fra il primo e quest'ultimo di cui stiamo parlando c'è stata una serie che comunque lui ha girato, Versailles, dove comunque era piena di intrighi, era comunque anche molto thriller, c'era tanta violenza, anche tanto sesso, quindi diciamo che è stato un po' lo scalino intermedio fra il primo e l'ultimo passaggio. Le défi qui était le mien, il était technique parce que c'est un thriller, donc il y avait quelque chose d'un peu technique pour pas dévoiler l'intrigue trop vite, pour laisser des informations mais pas trop en dire, évidemment il y avait tout ça. Il y avait le défi de jouer dedans qui n'était pas évident pour moi, il a fallu que j'organise mon travail un peu différemment. Mais après finalement j'ai vu tellement de thrillers, tellement de films de genre que au fond je suis nourri de ça comme spectateur, donc j'avais pas de très grande difficulté, je dois dire. J'ai suivi le script et, pour le meilleur et pour le pire, mais j'ai juste fait ça comme réalisateur. Allora dice che più che altro è stata quasi una sfida più tecnica in realtà, perché dal punto di vista del thriller comunque doveva stare attento a non svelare troppo, perché ovviamente a giocare bene sui tempi dello svolgimento. E magari è stata una sfida comunque sia anche quella di essere un attore, no? All'interno del film, perché ha dovuto di conseguenza organizzare bene il suo lavoro. Detto questo, comunque sia lui ne ha visti sempre tanti da spettatore, quindi per questo in realtà da un certo punto di vista è stato più facile, no? Per lui, e ha dovuto comunque sia seguire poi lo script, insomma, per il bene o per il male, però... Ensuite, on est très vite... le scénario, en fait, j'ai découvert le film après le scénario américain. Et j'étais soulagé parce que le scénario était déjà très différent du film japonais. En gros, il y a le twist sur Iris, autour du personnage d'Iris, qui vient du film japonais. Mais sinon, il y a quelque chose de vraiment très différent en termes de mise en scène, en termes de traitement des personnages, de structure. C'est vraiment un tout autre film. Et il y avait par contre cette tension sexuelle en effet entre les trois protagonistes, Romain Duris, Charlotte Lebon et mon personnage. Et il y avait ce rythme assez lent et assez sexuel aussi, mais cette tension-là moi c'est finalement ce qui nous rapproche le plus entre les deux films, avec le twist, mais sinon c'est vraiment des films vraiment qui n'ont pas grand chose à voir.
Dice che praticamente in realtà lui ha scoperto il libro dopo il film. E praticamente quello che accomunava le due pellicole è stato un po' il twist, no? Rispetto al personaggio di Iris. E però per tutto il resto diciamo che sono film in realtà molto diversi, nel senso che la sceneggiatura comunque è diversa, l'utilizzo dei personaggi, però quello che magari li accomuna è la presenza di questa tensione sessuale tra i tre, che comunque c'è da entrambi i punti di vista, e anche il fatto di questo ritmo comunque molto lento e sessuale, se vuoi, però per il resto sono comunque cose molto diverse. Ad un certo punto nel film dice al suo antagonista che se si scava la vita di ognuno di noi, cioè quella patina che c'è sulla vita di ognuno di noi, si trova sempre qualcosa, si scopre sempre qualcosa. Però devo sapere intanto se è sempre così e se chi abbiamo vicino in realtà non lo conosciamo affatto, perché c'è sempre un qualcosa che viene tenuto nascosto. Bon, il veut savoir, vu qu'il y a ton personnage qui dit que si on va un peu en dessous de la surface de la vie des autres, on découvre tout le temps quelque chose de spécial. Et il veut savoir si tu penses ça vraiment. Qu'est-ce que tu penses? Je crois surtout qu'ils sont tous, enfin ce que dit le personnage d'Antoine à la policière, c'est évidemment il l'amène sur une fausse piste, on est dans du thriller et il l'amène sur une fausse piste en lui disant en gros regardez on est pareil, ne me jugez pas dans mes expérimentations, c'est ma sexualité, mais au fond d'un point de vue sentimental, amoureux, on est tous au même stade à se poser des questions mais c'est ce qui me plaisait moi. C'est un film de genre, donc c'est pas un film de genre, film noir, donc c'était pas évident et à twist et à rebondissement, donc c'était pas évident d'avoir des messages ultra profonds en fait, mais en tout cas d'avoir l'écho comme ça de ce que c'était d'aimer, de tromper, de trahir, le rapport à la vérité, au fond semblant. On croit que et c'est ce à quoi le film joue constamment, c'est de nous amener sur des fausses pistes, penser qu'on part dans une direction, puis finalement se retrouver dans la direction opposée. Et je trouvais ça intéressant de réunir malgré tout tous ces personnages qui sont sur des pistes, des fausses pistes, sur une sorte de vérité commune qui est c'est pas si simple d'aimer l'autre, on fait comme on peut, quoi. Et puis quelquefois ça dérape et ça peut, en ce qui concerne mon personnage et celui d'Iris, déraper tragiquement. Mais il n'y a pas plus de fond que ça en fait. Pardon, c'est No, beh sì. Allora, stava parlando del personaggio di Antoine e della poliziotta, no? Diciamo che il centro è un po' il discorso delle false piste, nel senso che comunque sia quando il suo personaggio fa un po' questo discorso con la poliziotta, è un po' per portarla fuori strada, no? Per dirle, guarda che alla fine io e te siamo uguali, quindi cioè non mi giudicare, no? Anche se magari posso avere dei gusti sessuali particolari diversi dai tuoi, dal punto di vista sentimentale, della ricerca sentimentale, cioè tutti ci poniamo comunque delle domande, siamo tutti un po' nella stessa barca per intenderci. E quindi di per sé non è che volesse dare dei messaggi super profondi nel film, ma più che altro degli eco a quello che può essere il rapporto con la verità, con le bugie, con l'amore, col sentimento, però diciamo che il centro è più quello della falsa pista, no? Che comunque poi ha una verità comune, che non è semplice magari amare l'altro, e diciamo che nel personaggio di Antoine e di Iris questa cosa arriva un po' all'estremo, no? All'estremo un po' più tragico. Io ho una curiosità, sia per quanto riguarda l'elemento musicale che torna spesso, la traccia musicale, sì, insomma, il film è circondato da questa musica che accompagna il movimento dei personaggi, quindi volevo capire anche da dove nasce il suo interesse, diciamo, di artista, di regista, e qual è il suo background, diciamo, musicale, se ha un background importante che magari si porta dietro e se lo può condividere. E l'altra domanda un pochino più seria, cioè su Parigi, cioè Parigi è la città dove si svolge, cioè dove si svolge la storia, però almeno
emerge anche questo dinamismo della città. Lui ha fatto un cortometraggio, mi pare di aver visto, per l'ente del turismo di Parigi, quindi volevo magari chiedergli una riflessione sul cambiamento della città e come lui lo sta interpretando, cioè che sentimento ha da parigino, da regista, anche in considerazione di quello che la città e il paese sta affrontando a livello politico. Grazie. Allora, non è che hai un foglio, scusa. Sì, dimmelo. Però... Scusami, perché non rido da qualche parte. Alors, je voulais savoir si, niveau musique, vu que cette musique aussi accompagne tes personnages dans le film, je voulais savoir quelque chose sur ton background musical et si tu as quelque chose de spécial que tu veux dire à ce sujet. Et après, l'autre question, c'était sur Paris comme ville, sur le dynamisme de cette ville. Et vu qu'il se rappelle que tu as tourné un court-métrage aussi pour... Une publicité, c'est ça. Exactement, pour Paris. Si tu veux dire quelque chose sur, sur comment la ville a changé entre-temps et au niveau politique aussi, si tu veux. La musique, moi, c'est très important dans le cinéma que j'aime. Je me suis, dès le début, confronté à ça comme acteur quand j'ai commencé. C'est vrai que dans le cinéma français d'auteur, moi j'ai commencé beaucoup, et je continue à faire du cinéma aussi d'auteur, plus intimiste. Il y a une répulsion, quelquefois, avec la musique. Alors que moi, comme spectateur, j'ai toujours aimé le cinéma hollywoodien des années 70, le nouvel Hollywood, ou même le cinéma italien, et souvent avec de la musique, une espèce de rapport généreux à la musique. Alors, basiquement, j'adore la musique, donc j'en mets et j'utilise. Et là, sur ce film, j'ai travaillé avec deux musiciens américains et qui avaient un mood qui me plaisait pour le film dans leur groupe, qui s'appelle ça va me revenir. Ils ont un nom possible, mais surtout c'est un duo et l'un des deux aussi musiciens de film, donc qui me permettait d'avoir la fraîcheur d'un groupe et aussi la technicité pour faire une musique de film thriller qui est plus en rapport avec la grammaire et cinématographique et l'histoire racontée. Que sur Yves Saint Laurent, je travaillais avec un jazzman qui n'avait jamais fait de musique de film et je l'utilisais pour des envolées sentimentales, mais c'était moins un travail à l'image. Bon, dice che la musica comunque sia sempre stata molto importante nel cinema che ama comunque, e il primo confronto che ha avuto è stato ovviamente come attore e anche come cinema d'autore, quindi come autore del cinema d'autore, però quando il cinema d'autore è più intimista magari rispetto alla musica puoi avere quasi una repulsione, no? Mentre invece da spettatore ha sempre amato tanto i film anche tanto musicali della Hollywood degli anni 70 e quant'altro, e in questo caso specifico ha lavorato con un musicista americano, diciamo più che altro è stato un duo di musicisti, uno dei quali aveva già lavorato anche come musicista per film, e loro poi nello specifico erano anche un gruppo che al momento il nome non si... Wing Victory of the Seven. Ok, e quindi comunque con loro è riuscito molto a lavorare sul lato thriller, insomma, del film, mentre invece quando ha lavorato per il film su Yves Saint Laurent ha lavorato con un jazzman che non aveva mai creato delle musiche per film, infatti lì si erano concentrati più che altro sulle immagini, quindi è stato un lavoro un po' diverso. L'autre question, c'était par rapport à Paris. Oui, et en effet, Paris, c'était important, un peu comme la musique, entre guillemets, thriller. J'avais envie de faire un film aussi qui prend les codes du thriller, vraiment. Et souvent, dans le thriller, en effet, il y a de la musique à l'image, un peu technique, du suspense, je sais pas, quelque chose qui... peu importe, une musique en tout cas qui colle à l'image.
mais il y a aussi souvent le rapport à la ville. Et puis là, c'était important d'avoir des personnages avec qui on était à la fois très serrés, très avec eux, et en même temps perdus dans une grande ville, dans la grande ville. Et de filmer Paris comme ce qu'elle est réellement, c'est-à-dire une grande ville un peu froide l'hiver. Euh, mais moi, j'aime bien filmer ma ville. Pareil, il y a souvent des gens qui ont des scrupules qui disent ouais, non, mais Paris, moi je veux le filmer comme on ne le connaît pas, etc. Et moi, je trouve que c'est une ville magnifique, donc j'aime bien profiter de ce décor. C'est pas facile de tourner Paris parce que les pierres sont blanches, il n'y a pas des fonds noirs comme à New York. Et nous, on aime bien avoir des murs qui soient pas trop clairs, etc. à l'image. Mais une fois qu'on s'attelle un peu à essayer de bien la filmer, c'est quand même un décor splendide comme Rome ou que sais-je. Donc c'est pareil, j'aime être aussi généreux avec la musique qu'avec mes décors et donc de profiter de filmer Paris. Et je pense que c'est important en effet après le film dont tu parles, qui est une publicité, en fait une campagne de pub pour la ville de Paris, pour le tourisme à Paris. C'est encore une autre avventure. Ah, traduis ça. Allora, dice che in questo film comunque sia si è molto, ha fatto molto riferimento a tutti un po' i codici del thriller, no? Sia per quanto riguarda la musica, le immagini, la suspense e diciamo che anche il rapporto con la città può essere un punto centrale anche del genere thriller. E sicuramente ha incentrato tanto l'attenzione sul rapporto stretto con i personaggi, che poi però possono anche perdersi, no? Nella città. E lui ha sempre amato tanto filmare la sua città, anche se comunque non è un lavoro facile, soprattutto anche dal punto di vista tecnico, perché comunque Parigi ha un sacco di bianco, di pietre bianche proprio, mentre magari soprattutto anche per girare film di questo tipo può essere più facile girarlo quando ci sono magari muri più scuri, tipo anche come New York, no? Una città che si presta molto. Però tanto quanto è stato molto generoso con la musica, l'è stato anche rispetto alla sua città, no? Perché comunque sia gli piace appunto proprio anche girare nella sua città. Et la pub pour Paris, c'était important de la faire parce que, comme citoyen, moi j'ai habité à côté du Bataclan, j'ai entendu des coups de feu le 13 novembre, comme beaucoup de Parisiens, c'était très traumatisant. La mairie de Paris m'a proposé de faire une campagne de publicité parce que le tourisme est tombé à Paris, a perdu dans les hôtels 35% de chute. Donc c'est une industrie très forte à Paris, c'est terrible. Donc c'était important de faire une campagne de publicité, entre autres, qui est diffusée dans le monde entier, mais en particulier aux États-Unis et en Asie du Sud-Est où les gens ont d'un seul coup annulé beaucoup de réservations et de donner une image, bon, c'est de la publicité, donc évidemment très positive de Paris et de dire attention, Paris n'est pas tombé, Paris c'est encore là et ce qui est vrai d'ailleurs, les gens vivent à Paris et heureusement d'ailleurs c'est une ville trop forte pour quelques terroristes abrutis. Heureusement on s'en sortira toujours. Allora, dice che l'avventura di questo spot pubblicitario è stato molto particolare, nel senso che per lui è stato molto importante anche come cittadino, nel senso che lui era nel vicinanza, insomma, quando il 13 novembre c'è stato l'attentato al Bataclan e diciamo che ha sentito molto questo trauma, come tutto il resto della cittadinanza ovviamente. E questo ha causato una perdita molto forte dal punto di vista del turismo, che c'è stato proprio un picco del 35% in meno, che è stato un grosso problema per Parigi, che comunque sia una città che si basa tantissimo sul turismo. E quindi il comune gli ha proposto questo progetto di fare questa campagna pubblicitaria quasi, no? Per dimostrare al mondo che Parigi c'è ancora, che è ancora meravigliosa come lo è. E è stato appunto diffuso in tutto il mondo, ma nello specifico anche tanto in Asia e in America, che sono un po' anche i centri, insomma, del turismo che poi arriva in Francia.
E appunto il messaggio era quello: Parigi c'è ancora, siamo ancora qui, cosa che è vera, anche perché appunto è troppo forte, troppo meravigliosa come città per soccombere a dei terroristi. Così. Posso chiedere? No, non abbiamo tempo? Un'ultima cosa? Posso? No, volevo chiedere qualcosa invece su Romain Duris, perché sono, insomma, siamo abbastanza abituati a vederlo in ruoli un po' più charmant, più luminoso, più positivo, e qui è un perdente, insomma, quindi volevo capire perché e come ha lavorato su di lui, perché ha scelto proprio lui. Voulais savoir sur Romain Duris, parce que normalement on est habitué à le voir dans des rôles plus positifs, plus lumineux, et plus ça, et je voulais savoir comment tu as travaillé avec lui pour rendre un personnage, et pourquoi tu as choisi lui en fait. Justement parce que je trouvais que c'était intéressant de le voir dans un autre registre, que c'est un très grand acteur et qui peut jouer aussi ce type de rôle. Parce qu'il avait envie justement de ce rôle parce qu'il était différent. Et puis je crois que Romain, ça faisait plusieurs fois que je voulais travailler avec lui. Et cette fois-ci, il a accepté. J'étais surpris parce que, en effet, je me suis dit, tiens, c'est différent. Donc pourquoi est-ce qu'il accepte? Mais je pense qu'il y avait la différence avec ce qu'il avait fait avant, mais surtout, il était sensible au personnage dans son évolution. Il trouvait ça intéressant pour lui de jouer quelqu'un qui comprenait pour un idiot, qu'on allait manipuler, puis finalement qui s'avérait être un héros, et quelqu'un qui va retourner la situation complètement. Ça lui parlait, cette histoire de revanche. Et puis je crois qu'il avait envie de faire un film de genre aussi, un thriller, et qu'il a lu le scénario, que comme j'espère certains spectateurs, il s'est laissé cueillir au fur et à mesure. Il se disait ah mince, il était surpris quand on parlait de l'intrigue, etc. Donc, et puis on est très amis, donc c'était l'occasion pour nous de travailler ensemble. Allora, Et en France on dit Duris. Duris, ah ok, d'accord, merci. Allora, dice che sì, effettivamente è stato molto interessante perché l'ha voluto proporre perché voleva vederlo anche in un altro registro, visto che pensa che sia un grande attore. E anche lui in prima persona aveva molta voglia di partecipare a un film di questo tipo perché per l'appunto era diverso da quello che aveva fatto finora, insomma. Ed era anche da tempo che voleva lavorare con lui. E all'inizio infatti è rimasto anche lui un po' sorpreso del fatto che avesse accettato un ruolo di questo tipo, visto che era così diverso dai suoi soliti registri. Però poi gli ha fatto piacere anche che Romain si fosse dimostrato sensibile al personaggio, si fosse fatto travolgere dallo script e soprattutto dall'evoluzione del suo personaggio da magari all'inizio un idiota manipolabile che poi invece stravolge completamente la situazione. E in più anche dal fatto che aveva voglia magari di girare proprio un thriller, no? E si è lasciato trasportare da tutto l'intrigo e poi in più erano anche amici, quindi gli ha fatto molto piacere poter lavorare con lui. Thank you. Thank you very much.